Yiwen umrabeḍ iruḥ ad icekkex di lǧameɛ n yiwet n taddart. Imezdaɣ-is wwin-d s lexbar akken deg wasmi d-yekcem umrabeḍ-agi, taddart-nsen temcewwal, mserwin akk gar-asen. Yiwen wass, ruḥen ɣer Ccix Muḥend akken ad s-ccetkin. Netta iceggeɛ umrabeḍ-nni akken ad d-yas ɣer ɣur-s. Imi d-yewweḍ, indeh-as Ccix Muḥend Ulḥusin. Yenna-yas: "Ilaq-ak ad d-tuɣaleḍ s abrid. Ilaq-ak ad tweqmeḍ. Abrid n Ṛebbi yiwen kan i yellan, ur d-snulfuy ara." Ɣer taggara yenna-yas: "Leqbayel ttemḍuddun, ttemḥuddun, ttemyeɛfun. Amrabeḍ mi yekcem gar-asen, fell-as ceffun." Amrabeḍ-nni ur yeṭṭif ara deg wawal n ccix. Yuɣal ɣer taddart-nni, ussan imenza yella iṣeggem ciṭuḥ iman-is. D acu kan, zrin kra n wussan d wuḍan, yuɣal ɣer tlufa-nni-ines. At taddart-nni rran iman-nsen amzun ur ẓrin ara, ddreɣlen. Netta iger iman-is gar-asen i tikkelt nniḍen, la iferru, la ifettu. Yiwen wass, ɣlin fell-as s tyita taneggarut, ur s-yesli. Ccix Muḥend Ulḥusin yeẓra belli s kra n win i d-yettasen ar ɣur-s, ɣef yebɛid neɣ ɣef yeqrib, yeẓra belli d lḥuǧ i ten-id-yettawin. Kra daɣen tettawi-ten-id tmusni d lmeɛna i wakken ad lemden, maca llan wid i d-yettawin laẓ. Ɣef wayagi, Ccix Muḥend Ulḥusin yeǧǧa-d yiwen wawal anda s-yenna: "Win yebɣan ṣṣwab, llant temmal, win yebɣan seksu, llant tnawal." Yiwen ilemẓi iḥeṛṛem-it baba-s deg wayen yesɛa, ɣas ula d ayen i d-ǧǧan lejdud-is. Yusa-d ɣer Ccix Muḥend akken ad s-iccetki. Yeqqim ɣur-s, zdat-sen tella teɣrast uqeccuc n yetbiren, ideg llan yefrax sselqaḍen-ten imawlan-nsen. Mi yekfa winna awal-is, ccix iheddeṛ i yetbir-nni amecṭuḥ d-yeldin imi-s, iqqar-as: "Ay itbir, ḍleb i bab-ik, mačči i baba-k." Aqcic-nni ur ifaq ara belli i netta imi d-yessemɛan, iɛawed yules-as-id. Aqcic-nni yules-d diɣen i ucetki-nni-ines tikkelt nniḍen, dɣa Ccix Muḥend iɛawed-as-id: "Ay itbir, ḍleb i bab-ik, mačči i baba-k." Dɣa Ccix Muḥend yenna-yas: "Ay amehbul, d kečč imi d-sselqaḍeɣ ma tfehmeḍ. Ruḥ, ḍleb i bab-ik, mačči i baba-k." Sakin yenna-yas: "Ruḥ inig, jerreb tawenza-k, ad ak-d-ldint tewwura, ad twaliḍ ddunit."